Тхо кегий долчу хенахь, 7 шо, 7-8 шо кхаьччу хенахь, тхан дийжар бара, 95 шо кхаьчча, цара охьа а ховшийна, вайн нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх, лерам-талам, къинхетам, яхь-юьхь дуьйцуш, цара нохчийн къонах лара ма ца веза цара олура, 6 шо кхаьчча, 7 шо кхаьчча кӀант къонах вуй хаийта дезаш дара. Цунна 100 шо кхаьччалахь, хьан дена-ненана, вари деда-ненахь, и кӀант чу ваьлча, цунна къонах вуй хоуьйтуш гӀатта дезаш яра. Тахана вайн юкъера и гӀиллакхаш дӀадохуш ду. Ишколехь массо меттигехь этика ю, иза преподавать ян езаш яра. Тахана и этика вайн юкъера дӀаялахь, субординаци дӀаялахь, вайх дан хӀума дац, вай халкъ хир дац. Тахана баккхийчара цхьа тахана шен жима ву аьлла, цхьа йоккха стаг хьалагӀоттуш яц, къонах чу ваьлча, къонах ву и цунна 6 шо кхаьчча. Тахана и гӀиллакхаш, лерамаш, ларамаш цхьанна ишколехь, цхьанна меттехь дуьйцуш дац, чохь дуьйцуш дац. Хьалха ловзаргахь, синкъерамехь, диканийн вонехь и гӀиллакхаш гуш дара. Хьан чохь цу синкъерам балахь гӀиллакх-гӀуллакх, лерам-ларам ахьа цигахь гойтура, ловзар далахь цигахь цуьнан кӀанто гӀиллакх-гӀуллакх, лерам-ларам цигахь гойтура. А тахана и гӀиллакхаш-гӀуллакхаш, лерам-ларам дӀабаьлла. Тахана вай массара кхайкхам бан беза ишколашкахь этика ю иза, и преподавать ян еза аьлла. ГӀиллакх-гӀуллакх, лерам-ларам, талам, къинхетам, яхь-юьхь, къонахалла, и вай тахана юкъера дӀадалийтахь, вай чӀогӀа гӀелделла догӀуш ду, чӀогӀа дастам белла догӀуш ду вай къам хьалха. Тахана вайн юкъахь и вай дӀадаккха гӀерташ дукха адам, дукха хӀума ду хьийзош дерг. Баккхийчара олура, 1200 шо хьалха программе чу йойту Нохчийчохь нохчий хӀаллакбе аьлла. Но иза Дала ца хилча, Дала хӀаллакбалур бац, хӀунда аьлча Дала вай даже байина дӀабаьхча, выслать бича, вай цӀа даьхкина долу 150 тысяч бен ца хилла, но цӀа баьхкинчеран хӀора семья чохь ворхӀ, бархӀ, 10, 12 доьзалш болуш цӀа бахкийна Дала уьш вай Нохчийчу. И цӀа баьхкича юха и гӀиллакх-гӀуллакх, лерам-ларам дӀаболийна, выслать бинчу хенахь цигахь баккхийчара маьхча дӀаяьллачу хенахь, йохтар яло еза аьлла, массаьрга вовшах кхайкхам бина бара олура тхан дас, хӀунда аьлча кхечу къоман зударий ца бахкийтара. Вайна хьарамин ял вообще ма гайна йоцу зуда эрмало ю, араралла ю, церан гӀиллакх-гӀуллакх, лерам-ларам дац. ХӀинца вай Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза Индехь воьссина ву, Ӏийна да аьлла, Инди ю цу пачхьалкхехь, иза Ӏийна меттиг ю. Даже любой чу, оцу Google чу загуглитича, где спустился пророк Адам, Ӏалайхиссалам, цигахь хӀутту Инди аьлла. Оцу Инди махкахь иза Ӏийна да ву аьлла олуш дара. Хезаш ву тӀаккха, иштта хӀуманаш ду, бехк ца биллар де, Ӏа ца луш, как раз тахана цхьацца хӀуманаш дуьйцуш, цара дийцина, ша дагадеана чу хӀийлира со шуьга, иза хьоьга ала, бехк ца биллар де, Дала аьтто бойла, шаьш лелочо Дала беркат дойла, Дала хӀара дӀадахьа гӀуллакх, денал, къонахалла, майралла, яхь-юьхь лойла шуна шаьш йоккхуш волу Дала, ирс долуш, сий долуш, нахана юкъахь вовшах лерам-ларам, талам болуш, яккха АллахӀ Дала шуна лело а дойла, Дала аьтто бойла шуна.